Gubin kacel, olok lok eni botgi, jo ma gitye ka woro i kwogi, gin bene gulok bot Muceveni, lutela tekwaro gulok bene bot Muceveni, lutela dini gulok bot Muceveni. Man gin ma an akwero i lokke enoni, that was not an apology. Pien in ka itye ki ngwe i tyeni, pe ibipworo yat ki malo, ni koni yamo bikoto ci tero yat kwena i wang burni. Omiyo anen meno pe apology, en obedo ka lok bot microphone, dong cikke enoni biweko en bino loko bot Acholi ma tye ki awano, ocito lok bot luloka, ocito ci lok bot luteco ki kabedo mukene. En aye gin ma walwongo ni the national reconciliation to restore a lasting peace through this bill called the National Transitional Justice Bill 2024. Man aneno wai gin ma Rubanga ocwalo iye en mukene eno. Watute i yo ma mako lok kom pwonye. An a defending the bill ma kilwongo ni the Homosexuality Bill 2023. Bill man an acoyo kadi cito i Hansard me Parliament. Wan wakwero miti pa anywalli me lobo mukene ma onongo gimito coro dok gitye ka coro litino i gangi pwonye mapat pat. Co myero onyomme ki co, mon omyero onyomme ki mon wadigi. Wabedo kadi wa i gudo kany ka cokke pa jo eno otimme i otel mo ma tye i Cina Quarter kany. Onongo to okeya mono obedo kunnu nyinge Muric ma kinyutigi kwer Daktar mene ka ma gin giromo cito ki wilo guric ki iye? Kwer me ka anga ma atigine owanne cito nongo iye treatment? An awaco ni, ka i kare ma kit man in ikwanyo kwerri ki kodi boo-ni, ibino yabo tongo dog dyekal kakany me coyo boo, nongo in lapoya kun dog kulu ma mol pii tye ka ca. I cwec pa Rubanga, Rubanga pe obedo ki mitte ni ecwe dako kit ma dako tye kwede, ni ecwe laco kit ma laco tye kwede. Dong ka in laco ikwanyo kwerine me cito ka puro teng got, ento iweko teng pii ka ma ka icoyo iye kodi kodi tur. I wi cer ka caro ka in icoyo iye kodi pe tur. Kodi me kwo pa dano pe kicoyo i bad got ka mutwo ma tye iye kapwa ki ito. Kicoyo i dog pii ka ma pii tye iye. Man eni dom me pa tiko. Dano guniang ki pe guniang. Wan watye ki lutino kany ko, omyero lok ma waloko obed lok ma gwoko ngo? Deyo pa Acholi.